Tere hommikut, good morning, dobro jutro. Mul on hea meel teid näha siin, et me oleme koos ja võiksime ühiselt teha mõttepingutuse, et leida väljapääsu sellest olukorrast, milles Euroopa praegu on ja see olukord pole mitte kõige parem. Aga kõigepealt tere tulemas siis meiega külalistele, lugupeetud peapiiskopid ja diplomaadid ja asjatundjad ja eriti meeldiv on tervitada Jeff Fountainit ja tema abikaasa Trompjet, kes on juba aastaid viinud läbi sellist liikumist, kodaniku algatust, Euroopa seisund, kes iga aasta Euroopa päeval 9. mail eesistuja maa pealinnas korraldab ulatusliku konverentsi, milline on, kuidas hinnata Euroopa praegust olukorda. Ja see on selline väärt asi, mida ka meil on mõtet omaks võtta ja tutvuda. Ja tore on näha Martti Häigiöt, siin Avram Šmulevičit, Mark Saloninit ja mitmed teisi. Kolm aastat tagasi me viisime läbi esimese Euroopa hingekonverentsi. See oli ka siin Tallinnas ja nüüd on siis aeg teha kokkuvõtteid ja vaadata, mis saab edasi. Ma arvan, et ühiselt on meil võimalus seda paremini teha. Ma saabusin just öösel Strasbourgist Euroopa Parlamendi täisistungilt, kus peateemadeks olid juba nagu mitmed kuud migratsioonikriis, Brexit, ehk Inglismaa lahkumine, Grexit, Kreeka lahkumine, eurokriis ja võiks öelda, et praegune seis on tõsisem kui nähtavas tulevikus selle tõttu, et kriisi on nii palju ja nad on üheaegsed. See tähendab, me peame tegema, olema valmis kriiside sünergiaks, et need võimendavad üksteist ja võib tekkida kriiside uus kvaliteet. Aga just Martti Häigiö küsis minult, et kas ma olen pessimist või optimist. Ja vastasin, et olen optimist, sest kui Euroopa Liidu üks algatajaid Robert Schuman julges olla optimist pärast teist maailmasõda, kus oli Stalin ja kus Euroopa oli varemetes ja ei olnud nagu mingisugust lootust, siis miks me peaksime kaotama julgust praegu, kus asjad on suhteliselt head? Võiksime alati küsida, mis oleks olukord siis, kui ühinenud Euroopat ei oleks olemas. Ja see on mõnikord üsna kasulik kõrvale põige vaadata natuke distantsilt, mis oleks olukord siis. Ja kas oleks täna võimalik niisugust konverentse siis siin pidada, kas oleks võimalik iseseisev Eesti. Kuid igal juhul kriis on reaalne. Ja mis teeb muret, on see, et me ei suuda kriisile adekvaatselt reageerida. Ka küsimus, kas me suudame tegelikule olukorrale realistlikult otsa vaadata, näha tegelikus sellisena, nagu ta on, kas meil on tegelikult see tõe hetk saabunud, et me teeme annamerealistliku hinnangu olukorrale, nagu ta on. 12 aastat tagasi, siis mitte veel paavst, kardinal Ratzinger kirjutas väga mõtlema paneva artikli, mille pealkiri oli Euroopa on haige. Ja see on diagnoos. Kas me saame öelda, et tänapäeva Euroopa on normaalne, tema tervislik seisund on rahuldav? See ei ole lihtsalt ühe arvamusliidri avaldus, kui see tuleb selliselt tasemelt, nagu mehelt, kes peatselt sai paavstiks,
on niisugused hinnangud väga sügavalt läbi mõeldud. Ja tema järgnev järeldus oli, et Euroopa on haige selle tõttu, et on kaotanud oma identiteedi, oma väärtuste järjepidevuse. Ja kas siit ei tule otsida mitte seda, et meil kasvab ebakindlus, on kadumas usk homsesse ja kadumas usk ka demokraatlikesse lahendustesse. Sest mis paneb tõepoolest muretsema juba aastaid ka Brüsselis, on see, et demokraatia eeldab ju dialoogi, arvamuste vahetamist, siis mingile konstruktiivsele järeldusele jõudmist, aga dialoogi on meil tänapäeval harva näha, ka Euroopa parlamentis. Meil on, ma võiks öelda, Briti jalgpallihuligaanide partei, kes kannab nimetust Briti iseseisvuspartei, aga nende käitumine pigem osutab kurikuulsatele jalgpallihuligaanidele. Rämedad vahele hüüded, karjumine. Mõtlema paneb see, et uues parlamendis äärmused saavad kokku sagedamine kui kunagi varem ja et need äärmused on tugevnenud. Nii kommunistlik äärmus kui äärmus parempoolsed. Ja see on nii nagu 1939. aasta Stalin-Hitleri pakti puhul sündis. Äärmused ei lähe lahku, nad saavad kokku mööda ringi. Need kõik on Euroopa vastased. Ja mis on meie reageering? Sageli jääb mulje, et me heitame just nagu omamoodi Paabeli torni. Igale kriisile püüame reageerida uue korrusega, uue konstruktsiooniga. Ja küsimus on, et kui kõrgeneme siis ehitame ja kas selle torni alused ikkagi peavad vastu. Omal ajal Paabeli torniga oli nii, et Jumal segas keeled ära ja ehitajad läksid laiali. Tänapäeval oleme sellest takistusest üle saanud tõlkida abil. Pole probleemi. Kõik keeled tõlgitakse ära, aga kas meil on vaimselt ühist keelt? Kas meil on ühist aru saama sellest, mis on Euroopa tulevik, mida me peaks sealt saama või mitte? See küsimus on täiesti lahtine. Ja küsimus ka demokraatia kvaliteediks. See tähendab, kas me võime öelda ka, kui meil on väärtuste kriis, kui meil on identiteedi kriis. Ma arvan, me peaksime rääkima ka demokraatia kriisist, sest kindlasti me ei saa võtta demokraatiat väärtusi nagu midagi endast mõistetavat. Probleem on ka selles, et me igapäevasel tasemel kipume minema lihtsamat teed ja identifitseerima väärtused õigustega. See ei ole tingimata nii. Ja kui me näiteks väärtustest räägiksime, siis meenutaksime kas või keskaja nelja peavoorust, mis olid mõistlikus, mõõdukus, õiglus ja meelekindlus. Võib-olla just need on orientiirid tormides, mis meid ees ootavad. Sest tormid kestavad, nende saaduseks, kõrvasaaduseks on ka sagedased elektrikatkestused, pimedus. Ja siin on olukord, kas me ei pea olema valmis ise genereerima valgust, kui elekter katkeb ja torm möllab. Juba 24 aastat tagasi püstitas küsimuse legendaarne Euroopa Komisjoni president Jacques Delors, see oli peale Maastrichti lepingu sõlmimist, kes leidis vajalikuks hakata otsima Euroopa hinge. See tähendab selle edasise protsessi mõtet. Aga ta hoiatas, kui me läheme 10 aasta jooksul, see oli siis aastal 1992,
Kui me läheme 10 aasta jooksul, tähendab siis aastani 2002, ei leia seda, ei suuda seda ülesannet täita, siis oleme mängu kaotanud. See oli väga dramaatiline sõnum. Euroopa Liidu algatajad Robert Schuman ütles juba varem, et ühinev Euroopa peab olema tervik. See ei tohi jääda pelgalt majanduslikuks või sotsiaalseks ettevõtmiseks. Ka Schuman ütles, Euroopa vajab hinge oma ajaloolise seotuse praeguste ja tulevaste kohustuste teadvustamist. Ja nüüd on meie konverentsi küsimus, kas see hing, see mõte, see vaimne laeng on olemas, kust me seda leiame, sest vastasel juhul kõik meie muud konstruktsioonid sarnanevad rannal ehitatud liivalossidega. Nad on kenad, aga tuleb päike, nad kuivavad, murenevad laiali. Igasugusel poliitilisel või majanduslikul konstruktsioonil on vaja sideainet, mis teda koos hoiab. Ja see ongi mõtestatus. Miks me seda teeme? Ta vajab inimeste kaasa mõtlemist, kaasa tundmist, vaimset tuge. Ja võib-olla lõpetuseks on, minule oli huvitav avastada mõned Tammsaare artiklid, tuntud Eesti kirjandusklassik meie külalistele, mida ta kirjutas aastatel 1933 ja 34 demokraatia kriisist. Tookord just aastal 33-34 Hitler oli tulnud võimule, Mussolini oli, Stalin oli ja jällegi meenutus sellest, et demokraatia pole midagi endast mõistetavat. Tammsaare väidab, demokraatia tähendab ainult kultuuri ja ta eristab seda tsivilisatsioonist. Ja ütleb, et meil räägitakse palju kultuurist, aga tegelikult mõeldakse tsivilisatsiooni, mis on siis kultuuri niisugune pealmine igapäevane kiht. Näiteks mood, köök, lõhnaõli, nagu Tammsaare ütleb, sport. Ja ega see pole demokraatia, väidab Tammsaare, kui inimesed ennast demokraatideks nimetavad, aga käituvad kui demagoogid ja isevalitsejad. Ning Tammsaare järeldus on, demokraatia tähendab ainult kohustust ja vastutust. Ainult kohustust ja vastutust. Või seda võiks siis öelda ka teisiti, demokraatia tähendab 3V, eesti keeles 3V, kombinatsiooni, vabadus, vastutus ja väärikus. Sest häda pole see, Tammsaare väitele, et demokraatia on kehv, vaid häda on see, et meil, kas meil on tegelikult demokraatiat üldse olemas. Kui me soovime olla demokraadid, peame kõigepealt piirama, ennast kohustuma ja ise ennast valitsema. Ilma selleta pole demokraatia võimalik. Ka see on tänase konverentsi üks mõte, sest me käsitleme täna siin nii hästi reaalpoliitikat, käsitleme migratsiooni, kus on niisugune väärtus nagu kaastunne ja solidaarsus tegevuses, ja käsitleme meie julgeolekut ja kaitsepoliitikat. Aga kogemus näitab, et ükskõik millist poliitikat me ei aja. Kui me seda ei tasakaalusta väärtustega, mis on õieti meie endi jaoks õieti defineeritud, mis ei ole odavaks tehtud, mis ei ole labastatud, siis ei tule sellest midagi head välja. Meie püüd Euroopa parlamentis on olnud kogu aeg see, et reaalpoliitika, mis on ju, mida ei saa ignoreerida, reaalsed huvid, jõuvahekorrad, majanduslikud kaalutlused, peab olema tasakaalust, vähemalt tasakaalustatud väärtustega.
Seda me püüdsime eile teha ka Euroopa Parlamendis, kui suutsime viia läbi erakorralise resolutsiooni Kasahstani sõnavabaduse seisundist. Me sõlmisime alles detsembris Kasahstaniga tugendatud partnerlus- ja koostöölepingu, aga samal ajal just selle lepingu sõlmimise ajal mitmed vabasõna esindajad pandi vangi. Ja jällegi küsimus, kas need majanduslikud huvid nüüd peavad üle kaaluma selle, et me hoiaksime suu kinni või pooleldi kinni, et me ei ärritaks need võime seal Astanas, või et me ütleme asjad välja, sest kui me oleme sõbrad ja partnerid, see tähendab, et me peaksime mingil määral usaldama üksteist ja seega ka ütlema halbu asju välja, mis milleks kõik on ju ametlikult kohustatud. Aga mul on hea meel seda konverentsi avada, edu ja õnnistust kõigile ning ma paluks tribimi välistet nüüd siia.